kaldı. Koş koş koş. Kaldı. Bir saniyeyle. Yine tahmin ettiğimiz gibi azılıymış. Çok büyük azılı ya. Kanlı olduğu için çekmiyor. Felaket. Gelirken bir de bağırdı üstüme. Tebrikler hocam. Saldırdı size. Her zamanki gibi. Yine acele etmedim. Nişan aldım. Tebrikler hocam. Şuna çıkınca atacağım hadi. Evet, gördüğünüz gibi büyük azıları olan bu domuz. Köpeklerimiz 3-4 kilometre arkadan geldiler, durdurdular. Çok sık, biz de yanlarından gittik böyle.